Estás escuchando la oración de hoy, martes 13 de septiembre del 2022, en Oraciones Poderosas a Jesucristo. Mi Señor, concédeme tu gracia en esta oración, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Bondadoso Señor, hoy me encuentro ante ti y quiero hacerte un pedido muy especial. Pero antes de cualquier petición, quiero darte gracias por el hermoso regalo de la vida, por tu guía, por tu compañía y por todas las cosas maravillosas que tú haces en cada nueva mañana. Tú más que nadie, Padre Celestial, sabes cómo añora mi corazón encontrar al ser amado, a esa persona con quien formar una pareja estable, con la que pueda experimentar, superar toda prueba y obstáculo, porque cuando el amor es verdadero, no hay nada ni nadie que pueda vencerlo. Dios de mi vida, ayúdame a encontrar una persona bondadosa, noble, fiel a tus caminos, y permítenos cimentar una relación buena y duradera, en donde reine el amor, la lealtad, el respeto y las ganas de salir juntos adelante por caminos de paz, bienestar y felicidad. Gracias, porque puedo sentir tu amor en cada instante de mi vida, aunque sé que no hay amor más grande y sincero que el tuyo. Hoy vengo a suplicarte con todo mi corazón, adorado Señor, que me des la dicha de encontrar el amor verdadero en una persona que me complemente, con la que pueda tener la felicidad del amor y ser amado, una persona con la que pueda sentirme realizado, según sea tu voluntad, Padre eterno. Bendito Dios, ilumina mi sendero, rompe toda atadura y todo impedimento que no me permitan encontrar el amor verdadero. Dispón mis sentimientos y abre tú mi corazón para que la sonrisa vuelva a mi vida y poder conocer el amor maravilloso que tú tienes reservado para mí. Ayúdame a ser paciente y a darme cuenta de quién es para mí la persona indicada, amado Señor, y que durante ese tiempo nadie me lastime y juegue con mis sentimientos, pues yo sé que el amor verdadero que tú tienes planeado para mí vendrá en el momento indicado y juntos seremos capaces de exaltar tu gran y poderoso nombre. Padre Todopoderoso, gracias por escuchar mi oración. Mi deseo es vivir la experiencia de amar y ser amado o amada de manera honesta y desinteresada. Yo confío firmemente en ti y en tus promesas, y esperaré con alegría por la respuesta a mi pedido, porque tus promesas son eternas, tus planes y tus tiempos son perfectos, y tu bondad no conoce límites. Te lo pido en el nombre de Jesucristo. Amén. A continuación, rezaremos un Padre Nuestro, un Ave María y un Gloria, por una petición personal que de corazón queramos pedirle a nuestro Padre Celestial. Cierra tus ojos
y pide al Señor. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad, en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación. Líbranos de todo mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Hermanos, hemos culminado con la oración de la mañana. Comienza este día entregando a Dios tus cargas, todo lo que te preocupa. Él cuidará de ti como nadie más lo hará. Buenos días. No olvides dejarnos tu poderoso like, estar suscrito y activar la campanita para recibir cada día y cada noche una oración con mucho amor. Gracias y que Dios nos bendiga en todo tiempo.